Jeo Mheshimiwa Stephen Manoti gontagete kwirari bageri ya bene ng'akere president yaito buya mono sana asugutara atara orogongo rwa Gusii kuri Jumapili bakare ona agendete gutara mambiara akore amenya kugenda goikia nsemo ya Nairobi una jagete kumira leaders ba Gusii on Sunday abandu no bagokiri netaro yaye una aja Jumapili yagatoe pasi ye timu yetu ya Savana na anda agateba ngo toseriale kiwanda kya Kisii Stadium negendo gyo kukumina negendo kya maana sana at 1 billion delegendo kere rais ekirege nina igoto kumupongeza sana rais asogo twachibe singa naigo komenda nayo igoro yarenge Jumatatu na atarete sema yetu ya Nyamira agakorega asiene no agaita abantu baitu ba Nyamira na Kisii ntogo kiri netaro yaye rero gari ngensemo ya umachoge burabu o itogenda bubasi abubasi ekerare ngo ibintu biri bya tuchandire sana bune constituency mono chipara epare kurumugonga ekogenda kiobegi egende minwa egende material off igare egende burangi PH egende maji mazuri egende nyachek etire egende nyamache egende gionseri echikogenda nyabisia asa yegare mbura yatonyire na kongsane gari goito asa yachande tabari misana kurusia imeri byabo monecha yeito na beko ba kongsana kurusia echa buying centers kibinyore bigoeta lakini ndi president yateba na chabe kechiba se budget mutinyo yogocha osita eno mutinyo na chakaronchia epare iyo buna twamuburia ande karu twaburia monene bwense twamuburia KMTC itu yabere nyamache konyeko bachikosi chinge twamuburia eje chake cover nursing clinical medicine na pharmacy na ari twamuburia atoe birasi 20 nikira baratori president ngendo yakora yatoe birasi 10 nikira baratori ibere oruchibese contract iri gukora hostels cia nyamache akore continuation akore chi ebirasi 10 nekiyoste ne kira baratori ibere kibese ginarwa nebinte binge sana toa tutatake kuri makomotebi ngambi ya mono monne bwense asoko tunyora buno mubasi nande community yo Gusii kwa uchumura Abagusii baminto litukolia lero to sangerekanira moiga to gwakire president ngambi ya mono litukolia lero anyara kagutara bubasi yaito otoko mwakira ngambi ya mono ase binto biria anyara kagotoa wetero musike Manoti na intubuna babasi because injene secretary general yababasi na inda basaye Gusii ngima intaite gwakira musike Manoti ngambi ya mono asogo tusabira amagenderero alia omujumbo olito chorete abwenete gusaba lakini takoretiki tarengo igo tukote ko mwakira ngambi ya mono asamangana alionsi amagendero orugare KMTC and so many other projects yechipara twanyara konyora litukolia lero ndete gotebanga nonye numugaka kerabwata abana bae batataba mura ngumanyaru mwana agochigutigira enibo yayo yoranyirende buya ndete goteya babasiga ntuachete State House mu president yense umuske William Samuel Ruto omugwetera umuske Stephen Kengere Manoti akamuri questinga bubasi toira ni mabega nagiyagera buno muske umugamo na bwense oyokoro ku William Ruto wetera sama skani ali abugate wetera sumu umuheshimiwa Stephen Kengere Manoti rero tara bubasi nababasi ntete isibale bamanyeiga omwana ororokanie bono ogotigerwa omwando isibo basi kiro omonto ororirenga omwana otigaire ororo gosoyo oratigerwa omwando obubasi igakoro ku Stephen Kengere Manoti amagendero ntete gokwana president yakore binte bya bakabiri binde konya tutaramusaba skuru yeto yasuguta nyamache mocheri na ali onsi pia Abagusii banyareko bagotegerera ntuma yatenga naikirana abantu bakwanira mangana manga abandi ngokwana barenga obuno bokora tuetire Gusii twarore chi project ya president yachagete kurumaga chigendrete osechinde chiarire ekasa seta ya Kisii nabo gweto oli ogweto mu Gusii na bakonyora neroro ntutati koirora mangana mange
tiga tubwatesi eserikali no turanyore amagendero korwa aba basi bonsi pisi mwabeta bono mwategereire mwamanyire bari mwegenya mache mwamanyire nga ngora kwana sebo basi elinde tonyore na ariko sabanga tiga tobege ntekemo to support the government of the day so that tonyore amagendero buna basi yetu nande binge mbire tonyore binge elio basi yiterabe na kubwa mono mumatenga isibo basi atigarete kende nkyo gya koriru gutatiga biri omuske Stephen Kengera Manoti no mugakubure bakorete onya kende kero rondo kerori na borate ndi president yaito mbiamona senge jogo cha ase egusi yaito senge ja toretera magendero na boyo kabere ngina ni mheshimiwa Stephen Kengera Manoti obastwera ni magega mono amatuka manges ekoro mujumbe orororo tana kanyari bakari gwikire president areta magendero tuabere togo tugumaega chintunde chinyinge omweshimiwa kurukubiri nere okutugambira bubasi muna litukuri ala nono korekantaro kaneti igo abo basi kwa ujumura na nche muno ya mwa bakuru bubasi iga nkoira ni mweshimiwa Manoti ngambia mono twarora litukuri inene na ndirigia ali asema ya nyamache tuanyora magendero tuanyore para ya gionseri nyamache ne menu ne binde ne nyagitari nero ya kine college na boigo na KMTC igo nkoira ni ngambia mono o president yaite sega siengia na babasi mbia mono ko chumura somore mbori mwaro kira ni mwawereka mugambi buya na boigo tusabira namaya ntwaje nyari bari chache aronji amacho amanere chifamily 1015 baje kunywa amacha iyo toko tebe president mbia mono asega siyengia na ande mono goitera ase Lake Victoria Waterworks asogo toa e project igo chaga igo na utoko teba ngambia mono sana tiro dia ni kwa na mange mono ege ndeke nengeri nge president ko yachire amaskani ali tworo kyabuna bagusi tunyamente nande yango teba iga onde bwencho ya kuliji kura gusi onde yutange to onde kromo tona bawo ja kwane ao ni bintu bya yabwate ine democracy ya Kenya ntebe ngambia mono ande mbia mono president